Igihiganwa uko ritunganije, public twashoboye kuyiha ibice 60%, hanyuma amanota yo kuri Facebook nayo twayahaye ibice 10. Iki turiko turakora nico bita audition, naco tukaba twagihaye amanota 10, Facebook amanota 10, ndetse n'abatuye ku matelefone tuyaha amanota 10. Ni ukuvuga ko ni ibice 40 twahariye ku imbuga ngurukana bumenyi. Murakoze. Biva nuko baza kubakonvenka, muraba buri muntu wese muramuha amanota akwiriye, siko? Hanyuma rero nta byinshi byo kuvuga. Bashimire, tunabaramutsa, tunabipfuriza no kubandanya mugira ibihe byiza, abakunzi ba Sunny Stars TV. Turazi ko muba muri benshi cyane, mwama dukurikiranira hagufi. Muribuka tugira ikiganiro n'umuririmbyi yatwaye ihiganwa Isanganiro Award Concert igira kane, atubwira ihiganwa riko riratunganwa n'ikinyobwa Tizane. Nuko uno munsi rero iryo higanwa rikaba ririko riraba, no kwita ngira ngo nko ku gice ca kane gishira ica nyuma. Nuko aha rero turi turabona neza na neza twicaye nako duhagaze neza cyane imbere ya jury, tukaba rero tubasanze ahantu bagiye mu bwigobeko. Urameze neza? Ya, ndameze. Bakwita gute? Cynthia. Murameze neza? Turameze neza. Babita? Ndayize Vitali. Yesu, nibaza ko musanzwe mu muzisi rya mbere mumonye kuri kamera za Sunny Stars TV. And John, urameze neza? Ndameze neza cyane, ego. Short number Mahunjano. Jemeze fresh na kano kantu. Mutubabarire cyane kuba tubaciriyemwo, turabona yuko muri mu gikorwa ngira ngo ca mbere cijonjora ariko novyita, ariko twari twipfuje kumenya nka Sunny Stars TV les critères mugiye kurabirako. Imbere yuko muzitubwira, mutubwire igitigiri c'abaririmbyi mwarose. Mbega iri higanwa riko riraba uno munsi ni finale, ni demi finale, ni iki muri rusange? Mutu briefing gatoyi igikorwa canyu cuno munsi. Murakoze cyane. Nk'uko mubivuze, twari twanditse cyangwa abiyandikishije bagera hafi abaririmbyi 27, ariko mu giharuro tubona uyu munsi dufise abaririmbyi bagera ku 19. Igihiganwa uko ritunganije, public twashoboye kuyiha ibice 60%, hanyuma amanota yo kuri Facebook nayo twayahaye ibice 10. Iki turiko turakora nico bita audition, naco tukaba twagihaye amanota 10, Facebook amanota 10, ndetse n'abatuye ku matelefone tuyaha amanota 10. Ni ukuvuga ko ni ibice 40 twahariye ku imbuga ngurukana bumenyi. Murakoze. Basanze inyuma, nibaza yuko mwaje ngaha mwatembereye canke na mouvement iriko irabera indani ngira ngo murayibona. Mugerageje kuraba mubona igikorwa citabiriwe canke nico bacitabiriwe ku rugero mwari mwifuza? Twari twifuza ko byorenga ngaha, ariko turavye umwanya twabiteguyemwo, amezi twabiteguyemwo, ku bwacu turabona ko hariho ikintu kidasanzwe, bimeze neza muri rusange. Voilà, ikindi kibazo kugira ngo ce turangiza namwe kubabaza utu tubazo hama tuje hariya muri salle kuraba ukuntu biriko biragenda. Twashaka kumenya ni kubera iki mwahisemwo Giheta. Mbega rino higanwa, nkuko nari nakivuze ubwa mbere, ry'uno munsi ryoba rigiye kurangirira ngaha, uwa mbere n'uwa kabiri bace baboneka, canke yoba ari quart de finale? Vyoba bimeze gute? Hamwe mwoheza mu ntara ya Gitega, mutegekanya ko muzoba muhejeje canke muzobandanya muja no mu zindi ntara? Ego, nkuko mubitubajije, impamvu ya mbere twiyumviriye Giheta ni kubera ko twarabajije abatandukanye ni hehe bashobora gutangura kutwakira, hanyuma rero dusanga mu Giheta hari barakunda ibintu by'imico n'akaranga. Hanyuma muri ico gihe rero turavye abagiye barasaba mu makomine atandukanye, Giheta niyo yaje ku ncuro igira iya mbere mu kutwakira mu bifuje kwakira quart de finale. Ni ukuvuga ko tugeze mu gice ca kane gishira icya kabiri ciri higanwa. Ni higanwa ribandanya rigisigaje ibice bibiri, kandi ibyo byose bikazobera mu makomine. atandukanye. Yo ngaha mu ntara ya Gitega. Ego, ngaha mu ntara ya Gitega. Abakunzi ba Sunny Stars TV, ndazi ko muba mwifuza kumenya ati mbega Jiri bari bande? Jiri yabonetse hisunzwe iki? Koko bo bari abantu bafise uburambe mu bijyanye n'umuziki, bashobora gutora uwa mbere cyangwa wa kabiri ataho bahengamiye? And John, umbabarire niyaderesheje kuri wewe, niwe twakoranye ikiganiro bwa mbere, mugabo nashaka mutubwire jury yanyu ukuntu yoroganije, guhera kuri perezida wa jury gushika n'aba membres bose. Ugende uraba briefinga, ugende donc utu briefing uratubwira ati ubu ni naka yakoze ibi mu muziki. Ego, ni ukuvuga ko muri iki gihe icyatumye dutunganya jury imeze gutya mwayibonye, twarabye ubunararibonye mu muziki, ubunararibonye mu kuri no mu kudahengama, ubunararibonye no mu kuraba no mu kumviriza. Ego, novuga nka Shutinem batazira koreta canke amahunja, ngira ngo abatamuzi ni bake, n'abato baba bamuzi isura. Indirimbo Koreta yarasirikiye cyane, ni umuntu amaze kwitabira ibiteramo byinshi cyane, azi kuririmba playback, akamenya kuririmba live. Ni ukuvuga ko rero nk'uyu ibyo wese ntacyo nobivuga ko murumva ko ubuhinga bwose arabuzi, ni umu musicien mbere ubu ariko araja no muri producer, aranaproducinga muri make. Ego, ni umuhinyanyuzi. Hanyuma tuca tuja kuri perezida wa jury, nawe ni umuntu azi kumviriza cyane kandi n'ibintu bijyanye n'amanota arabyumva cyane, nubwo ataririmba. Ni umuntu iyo uririmbye nabi aca akubwira ati wari kuhatwara gutya, arabona ikintu cyagenze neza, kandi no arakoresha amaso mu kuraba uko umuntu aba ariko arasohora message yatanze. Turagaruka kuri mushiki wacu, kuko murazi ko ibitsina byose bitegerezwa guserukirwa, nubwo muri iyi competition twabonye ko abakobwa bikumiriye, ntitwamenye impamvu. Ego, nawe asanzwe aririmba, akaririmba karaoke, araririmba ama karaoke kandi akaririmba muri studio. Ni ukuvuga ko rero twisunze nk'uko nabivuze ubunararibonye, afise byinshi azi kuko asanzwe aririmba live, akaririmba na playback. Murakoze. Yes, murakoze namwe. And John, hama ntitwogenda tutababajije, mbega iki kintu Tizan cyateguye rino higanwa ni giki, kugira ngo abariko baradukurikirana kuri Sunny Stars TV babibone? Gusa aje nanyoye kandi numvise, mugabo ndashaka abatanyoye kandi bumvi batumvise nkuko je navyumvise bamenye Tizane niki mu majambo avunaguye, kugira ngo cyo tubandanye n'akandi n'ibindi bikorwa. Tisane nk'uko babyumva ni ikinyobwa gikozwe mu mugwi w'ibimera. Ni ukuvuga ko ni ibimera byo ngaha muri kino gihugu naho nyene ni iki nk'uko ushobora kubibona kuri étiquette iri ngaha kuri kano gacupa, hariko ni ikinyobwa gikozwe mu mucayicayi, amababi y'ivoka, ndetse ubiravye neza urabonamwo ko hariho na gingembre canke tangawizi. Ariko muri iyo nyene turabonamwo ko harimwo citronnelle, romarin na pastèque. Ni ukuvuga ko rero ni ikinyobwa twovuga yuko ari ingaburo mu ncamake. Murakoze. Sunny Side.